nii , alustame siis veebiseminariga. Chromebookid, kas kõikide koolide tuleviku tööriist? Olen, minu nimi on Aivar, töötan HITSAS projektijuhina ja täna on meiega ühinenud siis Imre Anton Tallinna linnavalitsusest, kes hiljuti veel töötas Pelgu linna. Vabandust, parandaks Lilleküla. Ja, vabandust, Lilleküla gümnaasiumis. Ja Ingrid Maadevere, kes töötab siis HITSAS ja ühtlasi samal ajal ka Gustav Adolfi gümnaasiumis. Nemad jagavad oma kogemusi, siis Imre sealt halduse poole pealt rohkem ja Ingrid õpetaja poole pealt. Et mina võtan siis lõpus natukene kokku ja räägin sellest, et kuhu me edasi liigume Chromebookidega. Et ma lasengi nüüd rääkida siis Imrel. Tervis minu poolt, et mina olen siis Imre Anton, praegu töötan siis Tallinna linnas ja vaatame siis korra, siis mis asjad need Chromebookid on ja mis head neis ka on, et lähekski kohe kiirelt edasi, et mis see Chromebook on. Chromebook on siis tegelikult tavaline sülearvuti või nüüd ka siis võib öelda, et juba ka tahvelarvuti, kuna Google tõi välja esimese tahvelarvuti, millel siis jookseb see Chrome OS. See on natukene teist tüüpi operatsioonisüsteem, ta on natukene lihtsam ja ta on siis pilvepõhine. Ehk siis ta kasutab tunduvalt vähem arvutiresurssi ja seega ei pea arvuti olema väga võimas, et seda operatsioonisüsteemi jooksutada. Põhirakendused toimivad ka ilma interneti ühenduseta, aga miinus asja juures on see, et kuigi saab kasutada näiteks Google Drive'i ja Google Sheet'i, siis need failid ei jõua kuhugi edasi näiteks kasutaja kontoal enne kui interneti ühendust pole saavutatud. Ja millised siis programmid Google Chrome'ile või Chromebookile mõeldud on? Peamiselt siis Google enda rakendused plus siis enamus Androidi peal töötavatest programmidest töötavad ka siis Chromebookidega. Miks ja milleks siis Chromebook? Väga hea hinna ja kvaliteedi suhe, et juba 200-300 euro eest on võimalik saada endale kiire töömasin, mis siis läheb kiiresti tööle ja sisse logimine on mugav lihtsalt Gmaili kontoga. Ja mis on suureks plussiks veel koolides, on kindlasti see, et akud peavad ka kõige odavamatel mudelitel vastu 10 tundi ehk terve koolipäeva. Eelduseks on muidugi liitumine G Suite Educationiga. See on tasuta ja väga paljud Eesti koolid on sellega juba ka liitunud. Et see hõlmab endas siis nii maili kui Google Drive poolt, kui ka siis seda halduspoolt. Siis peamine töö on siis rakenduste ja brauseri põhine. Et põhibrauseriks on siis nagu nimest võib järeldada Chrome. Ja seda siis kasutatakse internetipõhiste keskkondade jaoks. Ja siis nagu enne ka mainitud, saab siis erinevaid rakendusi installida. Ja halduse pool on Google'il väga lihtsasti üles ehitatud, et keskkond on lihtne, igale seadele vastavad mingisugused etteantud mallid, ise mingeid skripte looma ei pea, et seda saab hallata ka täiesti ilma IT-hariduseta inimene. Siis kasutajapõhine haldus. See on hetkel enam-vähem igal pool kasutusel, kellel on Chromebookid. Selle suureks plussiks on see, et ta on tasuta. Ja ta on Eestis olnud kättesaadav juba siis sellest ajast, kui esimesed Chromebookid siia saabusid. Et mis tal plussideks on, saab määrata erinevaid õiguseid kasutajagruppidele, näiteks erinevad õigused panna siis õpetajatele ja õpilastele.
võimaldab hallata Chromebookides olevaid rakendusi. Ehk siis mitte ei pea iga Chromebooki siis eraldi installima, vaid saab luua nimekirja rakendustest, mida te soovite, et kõigis kasutatavates Chromebookides on ja siis kasutaja sisse logimisel need sinna ka installitakse. Muuta on võimalik ka kasutajate veebilehtede seadistusi, näiteks vaikimisi leheks kas kooli koduleht või mõni muu huvitav leht. Lisaks on võimalik lubada keelata väliseid seadmeid, näiteks USB-pulkasid, mikrofone, kõrvaklappe, kõlareid. Ja kõik need valikud seal haldusliideses käivadki, et on seade näiteks, kas lubada keelata USB-seadmed ja siis saad valida jah ja ei. Et väga lihtsaks on see tehtud kasutajale. Siis on võimalik ka keelata mingisuguseid veebilehti, kuhu te ei soovi, et õpilane satuks. Ja muidugi on selline variant, et kustutada siis alati välja logimisel kõik kohalikud kasutaja andmed. See on mõneti hea, et siis ei lähe need kõvakettad ka täis juhul, kui õpilased midagi alla sealt laevad. Sest et Chromebookidel on väikene kõvaketas, üldjuhul on ta kas 16 või 32 giga ja seal sees on siis kõik need operatsioonid, operatsioonisüsteemid ja rakendused. Siis tasuline variant, mida Google pakub, on siis seadmepõhine haldus. Seadmepõhine haldus siis sobib suurematele, kui on suuremad kogused Chromebooki kasutusel. Sest siis tahab asutus üldjuhul saada paremat ülevaadet oma seadmete osas. Ja sellel on nüüd hind juhul, kui osta Chromebook koos litsentsiga, siis see on 23 eurot siis eluaegne, aga kui teil on olemas olev Chromebook, siis sellele on sarnane kuumakse siis aastapõhiselt. Siis mis tal on eelised kasutajapõhisest haldusest on see, et saab seadmed paigutada erinevatesse gruppidesse, näiteks sülearvuti kapp 1, sülearvuti kapp 2 ja neid siis erinevalt hallata. Siis mis mulle endale väga meeldib, on see, et Chromebook on siis eemalt haldusliidese kaudu võimalik siis täiesti nii-öelda factory resettida ja siis automaatselt samasse seadmegruppi tagasi võtmist. Et muidu tavaliselt peab pärast factory resetti käsitsi selle seadme uuesti siis haldusesse võtma, aga Google pakub võimalust ka seda automaatselt teha, mis lihtsustab seda haldamist veelgi. Et kuigi neid Chromebooke väga tihti ei tule resettida, siis kord aastas õppeaasta lõpus on soovitatav ikkagi tühjaks teha ja siis nii-öelda reinstall ette võtta. Ja seda oleks väga mugav teha automaatselt. Muidugi, kui te ei taha seda Chromebookide haldus, siis tuleb lihtsalt üks aaval teha see wipe neile. Siis mis seal huvitavat veel haldusliideses on, et võimaldab luua kasutamisaja graafikuid. Et näiteks Chromebook on võimalik kasutada ainult kooli ajal ja kooli välisel ajal ei saa nendega mitte midagi teha, et on lukus. See natukene lisab ka siis turvalisust, et kui keegi peaks ära kaotama, siis ei saada seda väljaspool seda ajagraafikut kasutada. Plus veel on võimalik see Chromebooka lukku panna, nii et seda pärast ei saa keegi kasutada ja targem on isegi koolile näiteks tagastada. Siis on võimalik lisada eelseadistatud printereid, monitoorida seadmeid,
päris täpselt , et isegi on võimalik protsessori temperatuurid ja internetiühenduse kiirused siis vastavatel masinatel välja vaadata . ja muidugi on tore näha erinevat statistikat kasutamise kohta , et kui palju on mingisugune seade kasutuses olnud ja kui palju näiteks interneti mahtu või missugusi rakendusi on peamiselt seal kasutatud . siis kasutajakogemus Lillekülas . et meile tulid nad alates siis 2000 või tulidki meil siis 2015. aastast , et tulid õppeaasta keskel . ja me võtsime testiks , kuna me saime nad hea hinnaga ja ma enne seda olin käinud Soomes korra tutvumas ka nendega ja tundus selline väga perspektiivne toode olevat . ja 2016. aasta alguses saime nad siis ilusti seadistatud ja mis oli kõige toredam asi asja juures see , et õpetajatele ja õpilastele hakkas Chromebook koheselt meeldima ja kasutaja koolitust isegi väga ei pidanud tegema , et see Chromebooki ülesehitus oli nii lihtne sellel operatsioonisüsteemil , et nii-öelda linnulennult tabasid õpetajad ja õpilased siis selle kasutamist . siis meil oli samuti kasutusel see kasutajagruppide põhine haldamine ja seadistamine , et meie tollal isegi ei teadnud tegelikult sellest litsentsist , et tuleb osta selleks seadmepõhiseks haldamiseks eraldi litsents ja selle ostmist me ei osanud ka kuidagi põhjendada . siis minu isiklik ajakulu haldamisele ja mobiilse arvutiklassi korras hoidmisele oli minimaalne , et kõige rohkem aega võttis seadmete sinna laadimiskappi panemine ja siis nende adapterite kinnitamine korrektselt . et haldamise pool ise läks paari tunniga . et mingisuguseid selliseid probleeme ei tekkinud . ja siis meil võtsin siin välja ka huvi pärast statistika , et siin on meie koolis erinevad mobiilsed seadmed . enim populaarsed on siis ülearvutikapp üks , õhukesed ja need siis on MacBook Prod . ja selles osas me oleme Eestis suhteliselt haruldased , et meil on siis kasutusel ülearvutikappides Macid ja ilmselt on nad seal üleval kõrgel sellepärast , et õpetajad on harjunud neid kasutama , samuti õpilased ja seal samuti see töö alustamine toimub kiiresti . et põhimõtteliselt võib öelda , et tunni algus ilma mingisugust operatsioonisüsteemi laadimisajata saab tööd alustada . ja see on teisel kohal , see sülearvutikapp neli . Need nüüd ongi siis Chromebookid ja kui vaadata seda esimest aastat , kui nad olid juba kasutusel , siis nad said praktiliselt võrdväärse laenutusintensiivsuse kui Maci kapp , mille väärtus rahas on vähemalt 3 korda suurem . iPade meil laenutati tunduvalt vähem , mis minu jaoks natukene nukker võib-olla oli , et siin pärast märtsikuud see aasta millegipärast see laenutamise kõver on kuidagi alla läinud . et ma ei oska isegi aimata , et mille pärast , ma arvan , et õpetajad kasutasid küll sama intensiivselt edasi , aga võib-olla , et kui kurja infojuhti ei olnud , et siis nad ei registreerinud ametlikult siis neid kasutuskordi ära . ja siit tooks eraldi välja ka siis sülearvutikapp 3, mis on siis Windowsi põhised arvutid .
siis nende kasutus on oluliselt väiksemad kui siis Macide ja siis ka Chromebookide osas. Ja peamiseks murekohaks ongi sisse logimise kiirus ja käima panemine ja siis aeg-ajalt on need Windows updateid, mis jooksevad. Ja sellega ma hetkel lõpetaks, et nüüd ma annan sõna ja edasi Ingridile ja siis kui teil on küsimusi, siis ma katsun neile jooksvalt siis vastata. Kristil siin ongi. Ja, aga ma lasen siin juba siia. Nii, et tere, et mina olen siis Ingrid Maadvere Gustav Adolfi gümnaasiumist ja Hitsast ja Kristi küsimusele vastates siis, et selle Chromebookiga saab teha kõike, mida internetis teha saab. Ja see tähendab, et neid elektroonilisi taseme töid saab samamoodi teha. Et no, et üks asi, mida peaks nagu võib-olla arvestama nende asjade puhul on see, et paljud lapsed ei ole nagu sellised väga osavad arvutikasutajad ja siis võib-olla tasub hiired juurde võtta, et hiljem hakatakse süüdistama mingis olukorras, et miks nii hästi ei läinud, et ei olnud hiirt. Nii, aga natukene ajaloost, et tegelikult Gustav Adolfi gümnaasiumis on niimoodi, et on siis neid sülearvuti õpilasele projektist alates siis need mobiilsed seadmed olnud siis 2008-2009. Ja võib-olla seda te ka päris paljud mäletate, et selline projekt oli. Ja siis edasi tulid meil iPadid, mis eelkõige pakkusid huvi just algklassidele, siis sülearvutid õpilastele. Ja 2017 kevadel otsustasime meie siis Chromebookide kasuks. Ja meid viis sellele mõttele tegelikult see, et koolide vahel on ju tihe koostöö ja Lilleküla gümnaasium ütles, et võt, nemad on väga rahul, et nendel on Chromebookid. Käisime vaatama, see meile meeldis. Ja tegelikult siin chatis on ka juba läbi läinud see, et tõesti, et Eestis neid ju osta ei saa, siis meil lõpuks vist tuli see ostmine kas Hollandist või Belgiast või kusagilt sealt. Et, ja me saime endale siis need Chromebookid, mis on just mõeldud eelkõige koolitööks ja hariduseks ja mul on siin pilte ka, et ma saan näidata teile siis, missugused nad välja näevad ja mida nendega teha saab. Ja 2017 sügis siis meil tuli veel juurde iPade ja veel sülearvuteid, aga mitte siis sellepärast, et meie neid tahtsime, vaid no, et Tallinna linna koolina, siis me saame, mida meile pakutakse. Ja kuigi me ütlesime, et me väga tahaksime veel juurde Chromebooke, siis neid me juurde pole saanud. Nii et praegu on siis olukord selline. Nüüd, missugune see Chromebook ise välja näeb, et tegelikult Aivar palus, et ma võtaks kaasa ka, aga nagu webiseminaril on, et näete, et sellest väikesest kaamerast ei paista ju mitte midagi. Et siis ma tegin mõned pildid siia, et teile näidata, et kui Chromebookidest räägitakse, siis on ju küsimus, et mis asi see selline on. Ja siin on ta siis peal ilusti näha. Noh, kui te talle peale vaatate, siis tegemist on ju põhimõtteliselt nagu sülearvutiga. Ja need, mis on siis haridusele mõeldud, need Chromebookid, nendel on selles mõttes veel tore, et neil on selline kummis serv on ümber ja siis on neil siin selline väike tulukese osa, et ma saan põhimõtteliselt kasutada seda ka sellise siis, ma näitan, kus see tulukese osa siin on, et ma saan kasutada seda põhimõtteliselt, no võt siin. Põhimõtteliselt nagu mingi vastamissüsteemina, et kui on roheline või punane või kollane, et me natukene uurisime seda ja vaatasime, et milline see on, aga lõplikult nagu siis praegu õpetajad sellisel viisil ei kasuta. No ja kui ma siis kaane üles tõstan, siis meil paistab siin selline konn, ma ei tea, Imre, kas teil oli ka konnapilt või oli teil midagi muud seal desktopil? Meil oli ka täitsa konnapilt. No võt, ühesõnaga siis tuleb selline lõbus, tore, mis ta ei olegi tegelikult ju konn. Ta võib olla sisalik. Ja võt, meie see loodusteaduslikud teadmised ei ole nii tugevad, et mis loom ta siis täpselt on. Ja kui nüüd vaadata siis seda Chromebooki niimoodi külje pealt, siis te näete, et siin on terve hulk igasuguseid selliseid tüüpilisi augukesi, nii nagu tavalisel arvutil, et on loomulikult toitekaabel, aga nii nagu Imre juba mainis, siis üks tohutu pluss on see, et tema aku tõesti kestab. Kui minul on vaja minna mingile eriti pikale koosolekule, võtan ma alati kaasa Chromebooki,
sellepärast ma tean, et ma ei pea muretsema, kus saab midagi laadida. Samuti õpilastega ei ole probleemi, kui üks klass ei pannud asju laadima, et järgmine ei saa kasutada. Ja siis on siin ka igasuguseid neid USB auke, nagu te näete, saab teda projektoriga ühendada, saab, tal on olemas kaardi lugeja, vist oli tal ka, eks ole? SD kaardi lugeja ja, on olemas teise. Just. Ja igasuguseid sellised, no ütleme, põhiasjad on kõik olemas. Ja ma ei tea siis natukene piltega sellest, et milline see laadimine siis kui selline välja näeb. Et, no, et ma tegin pildi siis laadimiskapist ka. Et meil on majas see probleem, et meil on nii vana maja, et meil lifti ei ole. Meil peavad kõik siis käsitsi vedama, selle tõttu kuigi sellel ajal kapil on rattad all, siis tegelikult õpilased käivad ise neil järel. Ja siin on siis, meil oli siis selline laadimiskap. Sinna mahtus 30 ja mõned siis panime pärast siis selle kapi peale. Ja kui meil on wifi-ga nüüd õnneks on juba väga hästi, aga eelmisel aastal veel ei olnud, siis meil tegelikult käis selle kogu komplekti juurde ka siis selline wifi seade, et mida siis õpetaja vajadusel kaasa võttis, sest et Chromebook ongi tegelikult ju see, et mul on olemas ainult veebibrauser. Ja kõik muu, näiteks nüüd ka, kui Imre rääkis ka erinevatest appidest ja Androidi rakendustest, mida saab alla laadida, siis meie uurisime neid ka, aga lõpuks ei kasutanud, sest et kui te nüüd teeksite statistikat, et Aivariga just enne arutasime, et kui arutada, mida te teete, kui te arvuti kaane lahti tõstate, et selle päeva jooksul, siis noh, ma arvan, et kui te ei ole mingi multimeedia spetsialist või ma ei tea, mingi kujundaja, siis nähtavasti te istute internetis, veebilehitsejas ja teete oma asju seal. Ja kui me võtame õppetöö, siis täpselt samamoodi. Siin juba küsiti nende ACE-testide kohta. Võtame matemaatikutel nutispordid, võtame igasugused, noh ka GeoGebra, eks ole, selle kohta on ka eraldi app täitsa olemas, aga kõik need tööviiku harjutused, kus peab täitma mingeid lünki ja siis otsima internetist infot, et see on nagu suure, suure pärane variant. Siis küsisime meie ka õpetajate arvamust, et mida nad siis nendest Chromebookidest arvavad. Ja Imre ütles, et nendel ei olnud vaja teha üldse mingisugust koolitust. Meil oli see üks osa nagu koolitusest, et meil on igal õppeaasta alguses on sellised kiire kordamise koolitused, et kus me näitasime ja me tegime ka niimoodi, et ütlesime õpetajale nii, et kuule, et ole hea, et kui sa vajad mingit sellist mobiilset seadet, anna meile teada ja me tuleme esimese tunnil ajal sulle appi. Nii et esimeses tunnis oli toeks, oli siis keegi IT-st, õpetaja laenas ja siis pärast ta juba ütles, et ei, ma saan ise hakkama. Et neid on siis tõesti ääretult lihtne kasutada. Sobivad õpetajad ütlesid, et nad sobivad hästi rühmatööks, infootsimiseks, enesekontrolli testideks. Siis sellel hetkel oli meil siis wifi ühendamisega probleeme ja seal oli meil terved joonised, kuidas neid seadmeid ühendada. Selle kohta nad ütlesid, et see on keeruline. Ja siis, et samas, et see on ka väga hea asendus arvuti klassile, et tihti tahab õpetaja teha võib-olla mingi osa ainult tunnist seadmega ja ülejäänu, et oleks ikkagi selline tavapärane, et siis oli seda mugav nagu viia. Ja nad ütlesid, et neid võiks olla loomulikult rohkem. Ja noh, laenutamise puhul käib meil niimoodi, et õpilased käivad ise neil järel. Iga õpilane läheb üles, võtab Chromebooki ja pärast viib selle tagasi. Et see ei ole nagu õpetaja küsimus, kuna meil lifti ei ole, et ta peaks nüüd 30 Chromebooki endale klassi vedama. Ja meil on veel koolis selline IT-õpilaste süsteem, kes tegelikult pärast vastutavad, et Chromebookid on ka laadima pandud ja korralikult tagasi pandud. Nii et, no, et tegelikult see on ka hästi oluline igasuguste mobiilsete seadmete puhul läbi mõelda, et kuidas on reeglid. Küsisime ka õpilaste arvamust ja õpilased ütlesid, et nende meelest on kõige suurem pluss see, et mitte mingeid probleeme ei ole, et kui algus öeldi, et nii, et täna te kasutate Chromebooki, siis neil kõigepealt olid silmad kohe suured ja mis asjad ja nii edasi, siis nad ütlesid, et see on niivõrd lihtne ka esmakordsel kasutaja ja muidugi minu jaoks kõige suurem oluline asi on kiirus, sest et kui nüüd meil on õpilastel koolis, iga ühel on erinev konto.
kui arvutiklassis me saame selle saavutada, et ole hea, et katsu istuda sama arvuti taha, et nähtavasti sa saad kiiremini sisse, siis kui me lähme sülearvutite peale, no siis noh, kui me ei hakka neid just nummerdama või midagi sellist tegema, siis satub igakord erinev seade ja see sisse logimise aeg võib teinekord olla, noh, ütleme, pikem kui õpetaja seda tahaks. Chromebooki sisse töö alustamise aeg on niimoodi, et noh, ma nüüd avasin kaane, vajutasin ja nüüd ma võin põhimõtteliselt juba hakata tööle. Nii. No sa ütled, et sa ei näe kaamerast, näed. No, võt, ma lihtsalt ajalises mõttes teile näitasin. Ja ta on üsna selline töökindel ja mõnus asi. Ja meie koolis pole ühtegi Chromebooki siiani garantiiremonti läinud, et kuidas teil on? Meil ka tegelikult ei ole, kuigi kui me saime kaks Chromebooki, siis need olid olnud juba ühe teise kooli käes seal Hollandis. Ja need olid nende kontodega seotud ja me ei saanud kuidagi lahtist, me ei teanud neid paroole, et siis me pidime kaks tükki tagasi saatma. Aga põhimõtteliselt jah, et see töökindlus on tegelikult ääretult suur. Siis meie probleem oli kohe alguses, ma ei tea Imre, kuidas teil, aga klaviatuur, kuna neid Eestist ei saa, siis klaviatuuril ju tähtede asetus ei ole, meie ilusad õõd, ääd, ööd on ära kadunud. Et kuidas neid saada, mina kasutan seda kümnesõrme süsteemi, mina ei märganudki, et neid ei ole. Aga pisikesed kohe märkasid. Ma ei tea, kas te kleepsite kleepsud? Ei, meil on samamoodi, aga kuna meil peamised kasutajad olid siis põhikooli osa, siis nemad ka kiire trükkimisega ei pannud seda lihtsalt tähele. Mm-hmm. Et suuri probleeme see ei tekitanud. Mm-hmm. Ja õpetajatele, mida ma nagu alati ütlen, on see, et kui tekib probleeme klaviatuuriga, siis lihtsalt googeldage. Et see on nagu kõige kiirem variant ja noh, nüüd praegusel hetkel me kasutame ka, ütleme niimoodi, et kui sa ei tea, mis seal klaviatuuri või sellega toimub, siis kutsu palun IT õpilane endale appi ja ta aitab. Nii et kui esialgu me kartsime, et see võib olla probleem, siis praegusel hetkel on kõik sellega ilusti hakkama saanud. Ja nüüd siis, no võt, ma näitasin teile või ütleme ajalises mõttes te nägite, kui kiiresti ma kaane avasin, aga mis siis juhtub, kui te kaane avate? Et siis teile tuleb tegelikult selline pilt, siin on näha, et te on olemas ka veebikaamera, eks olete ülevalt näete, et teil on võimalik siis seadmesse sisse logida. No võt, Kristi, see nende sümbolite puhul peadki nüüd googeldama, kus need siis täpselt on, eks ole, sest sa saad klaviatuuri ära vahetada küll, ma näitan pärast kuidas. Aga et tegelikult on nüüd kaks varianti, kui ma Chromebooki kaane avan, siis üks variant on, et ma login sisse siis oma selle Google kontoga, aga teine variant, kui te siit alt vaatate, siis siin on selline koht nagu Sirvi külalisena. Ja võt see Sirvi külalisena on selline, et kui näiteks õpetaja nüüd kasutabki see mingis sellises keskkonnas, et no näiteks hakkame töövihikud täitma ja meil on vaja mingit infot otsida või me kasutame seal mingisugust, no võtame kas või ju isenesest need testid ja nii edasi, et siis on võimalik minna ka sisse täiesti nii, et kontot ei ole. Et kui näiteks ütleme, kool on nüüd olukorras, kus ta on Google küll võtnud, aga õpilastele on kontod jäänud tegemata, siis see tegelikult ju ei takista Chromebooki kasutamist. Ei takista. Jah. Et siis ma võtangi lihtsalt sellisel viisil, et ma kasutan anonüümselt ja kui ma sisenen külalisena ja avan brauseri, siis ma oma postkasti saan ikkagi sisse logida. Nii et, no, et see võimalus mul jääb, aga mul ei ole nagu siis vaja seda algset sisse logimist. Üks probleem, mis meil Chromebookiga on, kui ma olen loginud sisse ja panen selle kaane lihtsalt kinni, siis Chromebook mind automaatselt välja ei logi. Ja järgmine õpilane, kes selle kaane lahti teeb, näeb täpselt seda seisu, mis mina olen siis sinna jätnud. Et sülearvuti puhul on ju tore, et panen kaane kinni ja olen kindel, et läheb vähemalt lukku. Chromebook ei lähe. Seda kutsjuures seal seadete haldamises on võimalik isegi määrata. Mm-hmm. No võt seda on nüüd hea teada, sest seda, võt seda meie ei seadistanud. Siin me saime kohe hakata siis turvalisusest rääkima, et alati vaadake, et te olete igalt poolt välja loginud ja nii edasi, aga eks me peame, ma arvan, selle ära seadistama, et ma ütlen oma IT-kuttidele. Ja siis, kui ma olen nüüd sisse loginud, antud momentil siin on näha siis külalisena, siis noh, mõnes mõttes see pilt on ju jälle üsna tuttav, et siin vasakul pool on mul siis näha ilusti tuttavad ikoonid,
et selle kõige äärmise peal klõpsates ma saan minna siis nende kõikide nende rakenduste juurde, kui mul midagi on. Siis see Chrome'i märk näitab siis seda brauserit ja see väike sinine folder, see on siis see, et tegelikult on tal ka väike ruum, et kui ma olen mingi faili alla laadinud. Kuna ma olen praegu selles vaates nagu külalisena, siis siin ei ole näha näiteks mu postkasti ja kõike muud, et Aivar enne proovis logis sisse ja temal tekis siia alla neid ikoone juurde ja tegelikult neid saab ju siia pärast, eks ole, ise veel panna. Et kas teil, Imre, on neid rohkem, kui te niimoodi avate või ei ole? Või on? Meil on natukene rohkem, kuna me kasutame erinevaid Androidi rakendusi ka, mm-hmm. siis meil näiteks vist oli GeoGebra seal all mm-hmm. veel pandud. Mm-hmm. Et seda saab ka kõike hästi mugavalt seadistada ja siis ma saan selle hästi kiirelt ja ilusti lahti võtta. Ja nüüd siis see parempoolne nurk. Siin on nüüd näidatud, jah, et ma võtsin nüüd vasakpoolsel pildil, et võtsin Google lahti ja mida ma siis siit jälle, mis mul siit paistavad. Aga parempoolses nurgas on nüüd tegelikult kõik need seaded näha. Et ma saan siin heli kontrollida, siis tegelikult on ka sinihammas olemas. Ja see tähendab, et ma ei tea, kas teie näiteks mingite anduritega olete seda proovinud, et näiteks keemia või füüsikatunnis. Ei ole minu teada. Mm-hmm. Aga meil näiteks keemiaõpetaja oli väga huvitatud, et ma ei teagi, kas ta on nüüd jõudnud selle, nii et iseenesest ju ka kõik need laboriseadmed, et miks mitte ka nendega proovida. Ja no siis ma saan ära määrata, millise wifi võrguga ma sisse lähen, millise klaviatuuri ma valin, kui on näiteks kas või vaja seal, no ma ei tea, vene keeles või ükskõik mis, nii et, no, et kõiki neid asju saab teha. Ja siis loomulikult siis ka välja logida. Ja lõpetuseks, et tegelikult tuleb enne, kui ma üldse midagi kooli hakkan muretsema või ostma, ma pean mõtlema, miks mul seda seadet vaja on, et mida ma sellega nagu pärast teen. Et te peate ka ringi vaatama, et kõigepealt, et mis teil olemas on, mida õpetajad kasutavad, millest puudus on, mis on hädad, et, no, et see on tegelikult vaja natukene enne maha istuda. Ja siis ma jälle soovitan, uurige, mida teised koolid teevad. Kui meie ei oleks Lillekülast kuulnud, et neil sellised imeseadmed on, nähtavasti me ei oleks ka neid ostnud. Aga et koolide kogemus on selline suurepärane asi ja mina arvan, et ei maksa nagu kõigil üksinda neid ämbreid läbi kolistada. Vaid et, no, et küsige ja uurige, haridustehnoloogid, infojuhid on oma vahel kõik võrgustikus, saavad üksteise käest otse küsida ja nii edasi sotsiaalmeediakanalid ja kõik muu. Ja kui te midagi veel ostate, siis alati mõelge ka selle peale, et kuidas siis hakkab toimuma see laadimine, kes laeb, kes kontrollib, kuidas transporditakse, kuidas hooldatakse. Et kuigi jah, Imre ütles, et see on praktiliselt hooldusvaba ja ma olen nõus, need on kõige vähem hooldamist vajavad seadmed, siis noh, a la tuleb mõelda ka sinna maani, et noh, et kes aegalt ekraani lapiga üle käib või klaviatuuri, et noh, et isegi sellise asja peale. Et, aga noh, see on nagu kõigi mobiilsete seadmetega. Nii, aga nüüd teeme jälle vahetust, et annan sõna Aivarile ja siis tulevad veel küsimused. Kui kellegi Ingridile küsimusi on, siis võite need esitada, aga mina tegelikult võtan endale kõrvale ka Imre. Aitäh! Ingrid juba vahetas mulle õige slaidi ette ja natukene räägime sellest ka, et mis teeb siis Chromebooki nagu populaarseks lisaks sellele, et mis juba Ingrid ja Imre siin rääkisid. Et kui te praegu vaatate siia slaidi peale, siis see on osakaal nendest, mis ongi operatsioonisüsteemide kaupa, nendest erinevatest operatsioonisüsteemidest, need seadmed, mis koolidesse jõuavad. Nüüd USA näitel, see on siis üldhariduskoolides aastatel 2012 kuni 2016 ja vaadake seda sinist osa. See on selle Google Chrome'i, ehk siis Chromebookide operatsioonisüsteemi, mina ütleksin nüüd täielik vallutustöö tegelikult hariduse valdkonnas, et Microsoft on kõvasti kaotamas kliente ja samamoodi Apple võrreldes siis selle Chromebookiga. Et see näitab väga suurt tegelikult trendi, mis on toimumas nii USA's kui ka Lääne-Euroopas ja meie oleme natukene sellest kõrvale jäänud. Sellest, miks
kohe ka räägime natukene . et siin on ka , siin on ka välja toodud siis , et mis on see õpetaja poolt kasutatav ja õpilaste poolt kasutatav , kõige tihedamini kasutatav siis süsteem . et ka siin on Chromebook USA-s eelmise aasta andmete põhjal saavutanud täieliku domineerimise , et ei ole , et on väga lühikese ajaga 2012. aastast alates läinud kõikidest teistest operatsioonisüsteemidest mööda . ja siis meie siis HITSA-s hakkasime huvi tundma , et miks ei ole võimalik endiselt osta siis Eestis litsentsiga toodet . ja me ei ole saanud seda ja suuremate hangetega ei ole võimalik praegu olnud neid tooteid muretseda . et Imre , seleta , miks ? Põhiprobleem on selles , et Eestis puudub hetkel Google'i ametlik partner ja selleks , et seda litsentsi osta ja seda täis tuge pakkuda , peab Eestis siis olema ja Eestisse tulema siis Google'i poolt aktsepteeritud partner . et enne seda saab küll neid Chromebook'e osta ja saab teostada ka siis kasutajapõhist haldust , aga seadmepõhine haldus on raskendatud , et seda saab küll iga kool ise osta krediitkaardiga Google'ist , aga otseselt Chromebookide müüjad seda boonusena kaasa ei müü ja siis sellisel juhul läheks ta ka kallimaks , kuna eraldi ostes see litsents on siis aastapõhine mm-hmm. et kuigi needsamad põhjused , mis siia ette toodud on , et õpetaja ja õpilase sõbralik on , nii nagu siin Ingrid ja Imre juba rääkisid , et haldamine on oluliselt lihtsam , mis teeb tal igasugused halduskulud , lõikab nagu sealt 60-90% midagi niisugust maha . Nad on soodsamad , nad on töökindlamad , aga just nende logistiliste tõrgete tõttu siis Google'il ja tarnijatel on probleeme siia jõudmisega . et meie saimegi siin , Imre oli kaasas ja HTM-i esindaja oli kaasas ja me oleme nüüd Google'iga eelmisest nädalast alates otsekontaktis , et seda probleemi lahendada . et siis nii , meile saadeti üks link , mida me hea meelega kommenteerime . Nii , ja see on USA ja muu maailm . Et siin , kui te vajutate selle lingi peale , mis Eero just alla lasi , sinna lisas , et siis siin on välja toodud USA versus ülejäänud maailm , siis see osakaal , nende operatsioonisüsteemide osakaal . et see on väga valgustav sellest minu arvates , mis võib juhtuda ka siin Euroopas , aga see , selleks peavad teatud jah , aitäh Eero artikli eest ka , et kellel on huvi , kindlasti uurige sealt lähemalt . et mina lootsin , et Imre natukene oma koolivaadet selles mõttes avab , et kuidas siis see protsess teie jaoks välja nägi ? Meie ei kasutanud seadmepõhist haldust , vaid kasutasime kasutajapõhist haldust . et suurte , kui on palju seadmeid , siis see kasutajate põhine haldus ei ole kõige mugavam , kuna admini konsoolist ei oma ülevaadet siis kõigist seadmetest ja samuti on funktsionaalsus väiksem . aga ühe sülearvuti kapiga tulime täiesti ilusti toime , haldusaega see kuidagi ei mõjutanud ja meil otsest vajadust ei olnud tegelikult seadmepõhiseks halduseks , aga kui näiteks kohalik omavalitsus tahab hallata erinevaid allasutusi , kellel on siis Chromebookid , siis sellisel juhul on see seadmepõhine haldus ilmtingimata vajalik .
just , et mis siis edasi saab , et koolide vaatevinklist tegelikult on võimalik selliseid väiksemaid koguseid tegelikult koolidesse muretseda ja ka minu lisaks Ingridile ja Imrele nii Eesti õpetajad ja haridustehnoloogid , IT-juhid , kellega mina rääkinud olen , kui ka välismaal , et ma tegelikult ausalt öeldes ei ole kuulnud nagu väga midagi halba selle lahenduse kohta , et nii haldajatele kui ka õpetajatele just selle kiiruse pärast eriti see süsteem väga meeldib . et aga siis tuleb ikkagi arvestada teatud piirangutega , et siin on väga erinevaid viise kasutanud koolid , et kuidas need Chromebookid endale muretseda erinevate müüjate kaudu , aga ametlikult ei ole Eesti siis Chromebookide müügi pakkumise piirkond . et juhendmaterjalid puuduvad ja noh , nii nagu Imre juba ütles , et see krediitkaardiga ostude tegemise vajadus on noh , seda esineb ka teatud teiste internetipõhiste ostude vajaduse puhul , aga et see on ka niisugune arvestatav piirang mõne kooli jaoks . et siis meie oleme omalt poolt Google'iga nende samade kõigi kolme piirangu kõrvaldamiseks tegelikult juba juttu alustanud , aga seni soovitan seda võimalust uurida , et kes koolidest näeb , nagu Ingrid ütles , et läbimõeldult selle peale , et mille jaoks te neid seadmeid kasutate ja kui te leiate , et see on õige lahendus , siis meie omalt poolt võime küll soovitada . Nii , Kristi küsib , et äkki on Ameerikas sellepärast populaarne , et see on seal nii-öelda kodufirma , aga ma ütleksin , et ka kõik need alternatiivid on kodufirmad , et Microsoft ja Apple on täpselt samamoodi seal kodused ettevõtted neil , aga et seal on hästi kiiresti need trendid juhtumas tehnoloogia valdkonnas üldjuhul , mis puudutab ka haridust , mis võib-olla hiljem jõuavad nagu Euroopasse , aga et see Euroopas on selle süsteemi nagu muutmine , nii palju kui mina lugenud ja uurinud olen , keerulisem olnud . Nagu me seal Google'is kohtudes saime teada ka , et Skandinaavias juba hakkab koolides Chromebookide osakaal ületama siis 50%. Jah , et Rootsis on nad väga populaarsed ja tundub , et kui need teatud piirangud saab kõrvaldatud , mis USA-s ei ole niivõrd suur probleem , et näiteks selle krediitkaardi koha pealt öeldi ka , et me teame , et see on Euroopas probleem , et erinevad riigid on seda tõstatanud ja et nad tegelevad sellega . et sealt ka anti lootust , et see süsteem muutub . aga kas kellelgi on veel küsimusi ? Kristi kirjutab . Aga tegelikult meil saigi natukene varem kui muidu , et saime väga kompaktselt hakkama sellega . et Kristi kirjutab , et hetkel tundub ikka tavalise tahvelarvuti moodi ja võimalustega , et ma olen teatud mõttes nõus , et kooli vaatevinklist on lihtsalt õpetaja vaatevinklist eriti see kiirus on just see , mis mina näen nagu erinevusena ja see , et ta on soodne kooli jaoks . ta on odav ja teda on kergem hallata ka , kui on siis Android tahvleid , et halduspool on hetkel on kõvasti ees . Et meil endal on ka olnud pidevalt probleemid , et mismoodi neid tahvelarvuteid hallata , et meil on küll neid päris palju , koolis on suurusjärk on kuskil 100 tahvelarvutit , aga nende haldamine on keerukas . Kuigi nüüd iPadidele tuli see school management vist siin paar nädalat tagasi , aga seda pole veel hetkel testinud .
nii , aga Eero küsibki selle küsimuse ära , et kas meie või haridusministeerium või noh , tegelikult ka selle võib laiendada kohalikule omavalitsustele , et see ühishanke teema , see ongi , see on aastaid tegelikult oodatud , et tegelikult erasektor lahendaks selle probleemi Eesti jaoks , et HITSA vaatevinklist on natukene üllatav , et meie ministeerium ja kohalikud omavalitsused sellega selles mõttes tegelema peame , et seal oleks arvanud , et ärilised huvid võtavad nii-öelda üle ja et see piirkond , Google'i piirkond nende litsentside saamiseks laieneb siia . Enne seda , kui see litsentsi piirkond on laienenud meile , kahjuks ei saa , meie käed on seotud , et me ei saa selle ühishankesse sisse panna nii palju , kui meie seda uurinud oleme . et selles jah , see tegelikult meie piloteerimise programmi raames siin Diana küsib , et HITSA nutiklassis võiksid mõned Chromebookid näidiseks olla , et meil on käimas piloteerimise programm , kus siis meil on erinevad ettevõtted käinud välja erinevaid vahendeid piloteerimiseks ja selles soovinimekirjas on meil tegelikult ka Chromebookid , et me tegelikult ei sooviks mitte ainult seda nutiklassis teha , vaid sooviks seda just kooli tasemel teha , et viia piloteerimisele ja tegelikult ka endale nutiklassi need seadmed hankida . et kindlasti me hoiame silma peal ja üritame need enda nutiklassiga muretseda . aga kui praegu rohkem küsimusi ei näi tulevat , siis mina ütlen aitäh kõigile osalemast , et olime siis koos Imrega ja Ingridiga ja täname , ilusat õhtut teile ja suur tänu , et endiselt osalete meie veebiseminaridel . ma loodan , et oli huvitav .